פיין, אונז האלט מיר דא שופטים פרק ב', פסוק ו', אונז האמיר געזעהן נעכטן אז נאך יהושע איז אוועק, די ספר הייבט זיך אן אז נאך יהושע איז אוועק, איז כלל ישראל געגאנגען מלחמה, יהודה געגאנגען מלחמה, יוסף איז געגאנגען מלחמה, זיי האבן ביידע initially מצליח געווען אביסעלע, נאכדעם זענען זיי געווארן נאכגעלאזט, און כלל ישראל האט אויפגעהערט צו fight ן, און פארקערט, זיי זענען געווען, די כנעני איז געווען יושב בקרבו, ער איז געווען יושב בקרב הכנעני, ס'איז געווען א mess, און דאס איז געווען א גרויסע פראבלעם to the point, נאך אלע שבטים בעצם זענען אלע געווען guilty אין די fact אז זיי האבן נישט געטון וואס זיי האבן געדארפט טון אין כובש זיין ארץ ישראל, די וועג וויאזוי די נביא לייגט עס אראפ איז אז מיט דעם אז זיי האבן געלאזט די כנענים דארט לעבן און זענען געווען למעשה אן אדער convert ן די כנענים צו זיין גרי תושב אדער צו לא תחיה כל נשמה איז דאס מיינט מאכן א ברית, די תורה זאגט לא תכרות ברית עם יושב הארץ, right? וואס מיינט מאכן א ברית מיט יושב הארץ? מאכן א ברית אזוי ווי יצחק האט געמאכט מיט אבימלך, right? מאכן א ברית מיינט אונז גייען מיר וואוינען צוזאמען, מיר קיינער גייט נישט bother ן איינער דעם צווייטן, און איך האב benefit ן פון דעם אז דו ביסט דא ווייל דו וועסט מיך צאלן taxes, דאס איז א ברית און דאס טאר מען נישט טון. און די די משמעות פון מאכן א ברית מיט די כנעני איז דאס איז די משמעות פון מפר זיין די ברית וואס איז דא מיט די אייבערשטער. דאס איז די ענין וואס די מלאך השם וואס איז געווען אין בוכים דארט, מ'האט גערופן די פלאץ בוכים ווייל דער מלאך השם איז א נביא, יא ס'איז געקומען א נביא און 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 דער נביא האט מעורר געווען די עולם תשובה צו טון, ולמעשה it was too late פאר significant change יעצט, און יעצט איז דא א פרק וואס כ'ווייס נישט איז דא בדומה לו, זיכער נישט אין נביאים ראשונים, איך זאג again די איינציגסטע פרק וואס אפשר איז בדומה לו איז מלכים ב' פרק י"ז, אבער דאס איז בעצם אז די נביא גייט ארויס פון narrative mode און ער גייט צו great broad strokes history, ער גייט מיט ריזיגע, ער paint יעצט א תקופה פון איבער 300 יאר, מיט א געוויסע pattern און א געוויסע narrative וואס איז דא אין דעם, אבער ער רעדט נישט יעצט וועגן א מעשה וואס איז געשען היינט אדער מארגן, ער רעדט וועגן א גאנצע תקופה, און דאס איז זייער זייער אינטערעסאנט. וועגן דעם אבער איז די גאנצע פרק איז, ס'זעט אויס ווי מ'האט עס דא אריינגעשטעקט, כאילו, כ'ווייס נישט צו מ'האט עס דא אריין, whoever ס'האט געשריבן ספר שופטים, אבער עס זען וואס איך מיין, ווען איך הייבט אן, וישלח יהושע את העם, וילכו בני ישראל איש לנחלתו לרשת הארץ. יא, דער פסוק באלאנגט נישט דא. matter of fact, דער פסוק, איך ווייס ווי ס'באלאנגט, ווייל דער פסוק שטייט שוין ערגעץ אין תנך. ווי שטייט דער פסוק? דער פסוק שטייט, יהושע כ"ד, פרק כ"ח, וישלח יהושע את העם איש לנחלתו. פיין. נישט נאר דעם, נאר די אנדערע פסוקים שטייען אויך. יא? קוק, וישלח יהושע את העם וילכו בני ישראל איש לנחלתו לרשת הארץ, ויעבדו העם את ה' כל ימי יהושע, וכל ימי זקניהם אשר יחיו ימים אחרי יהושע, אשר ראו את כל מעשה ה' הגדול אשר עשה לישראל. איז איז וימת יהושע בן נון עבד ה' בן מאה ועשר שנים ויקברו אותו בגבול נחלתו בתמנת חרס בהר אפרים מצפון להר געש. דאס אלץ איז verbatim quote word for word פון יהושע פרק כ"ד. דאס זענען די closing פסוקים פון יהושע פרק כ"ד. יעצט פארוואס שטייט עס דא? ס'שטייט דא ווייל די נביא וויל דא paint ן די גאנצע תקופה, so ער הייבט אן פון מיתת יהושע נאכאמאל. ווייל again, זיין point איז דאך נישט צו זאגן ווי מ'האלט יעצט אין די מעשה. זיין point איז ארויסצוגיין פון די שיך פון איינער וואס לעבט מיט די מעשה, ווי מ'האט געהאלטן יעצט מיט דעם וואס די מלאך השם אין אבוכים. מ'גייט ארויס פון יענע narrative און יעצט גייען מיר קוקן אויף די global picture. און די global picture הייבט זיך אן פון מיתת יהושע. so פון יהושע האט יעדעם אהיימגעשיקט, און כלל ישראל האט געדינט די אייבערשטער כל ימי יהושע וכל ימי זקנים אחרי מות יהושע, האט די האט כלל ישראל געדינט די אייבערשטער, יעדער איינער וואס האט נאך געזען קריעת ים סוף, די ירדן, מתן תורה, מלחמת סיחון ועוג, מלחמת כיבוש הארץ, עי, יריחו, די אלע, די גאנצע דור, יא די גאנצע דור פון כובשי הארץ זענען אלע געשטארבן. so לאמיר זאגן מען רעדט יעצט, מען גייט fast forward, זיבעציג יאר נאך מען איז אריין אין ארץ ישראל, פופציג יאר נאך מען איז אריין אין ארץ ישראל, פופציג יאר נאך זיין ארץ ישראל, קיינער וואס געדענקט יציאת מצרים איז שוין נישט דארט געווען, קיינער וואס געדענקט יריחו, כיבוש יריחו איז שוין נישט דארט געווען, finished, ווייל אין די פופציג יאר, meaning פון די גאנצע פופציג יאר וואס יהושע האט געפירט כלל ישראל, און נאכדעם עתניאל בן קנז, און נאכדעם די גאנצע דור כלב בן יפונה, יענע גאנצע דור, זיי, דעמאלטס האט מען נאך געדינט די אייבערשטער, ווייל דעמאלטס איז נאך געווען מענטשן וואס האבן experienced די געוואלדיגע ניסים און למעלה מדרך הטבע, זיי האבן געזען און זיי האבן פארציילט פאר זייערע קינדער, איך בין אליין דארט געווען ווען יריחו די וואנט איז אראפגעפאלן, איך בין דארט געווען ווען די ווען די ירדן האט זיך געשפאלטן, מען האט געזען ס'איז געגאנגען דארט א נייד פון שמים דאס. ווילאנג יענץ איז נאך געווען האט כלל ישראל געווען אין טשעק. יעצט again, זענען געווען נאכגעלאזט אין כיבוש הארץ, וואס אונז האבן געזען דאס איז די equivalent פון ממש ממש א ריזיגע חטא, אבער בעצם day to day life, מען האט געהאלטן א אידישע שטוב, מען האט יא, מען האט נישט געטון קיין עבודה זרה, מען האט נישט חתונה געהאט מיט א שיקסעס, מען האט געטון וואס מען דארף טון. וגם כל הדור ההוא נאספו אל אבותם. אין יענע דור, די דור פון, I guess, נישט פון יהושע בן נון, און כלב בן יפונה, דאס איז דור, יא, דאס איז די ערשטע generation, מען רעדט פון די דור פון עתניאל בן קנז, יא, כלב'ס איידעם, ס'איז געווען די שופט נאכדעם, so יענע דור. ס'קען נישט זיין פונקטליך. אונז גיימיר זיך אנהייבן באלד וועגן א מעשה מיט ישיבה. עתניאל בן קנז, יא? דאס איז דאך די ערשטע מעשה איז עתניאל בן קנז. Okay. So, פיין. אבער again, מ'גייט דא paint ן א גרויסע picture. וואס איז געווען? וגם כל הדור ההוא נאספו אל אבותם ויקום דור אחר אחריהם, אשר לא ידעו את השם. לא ידעו את השם. וואס מיינט דאס לא ידעו את השם? געדענקסט אין געדענקסט אין חדר האט רשי געטייטשט אשר ידעו את השם אשר לא ידע את יוסף. וואס האט דער מלמד געזאגט וואס ער טייטשט לא ידע את יוסף? איז דא צוויי פשטים. אה, אדער האט ער טאקע נישט געוואוסט, אדער האט ער זיך געמאכט. יעצט וואס איז טייטש דא אשר לא ידעו את השם? לכאורה דארף מען זאגן again ביידע פשטים. יעצט לא ידעו את השם, וואס טייטש לא ידעו את השם וגם את המעשה אשר עשה לישראל? וואס הייסט זיי האבן נישט געוואוסט? אוודאי האבן זיי געוואוסט, זיי האבן געוואוסט די מעשה אשר עשה, אבער זיי האבן נישט געוואוסט, עס מיינט זיי האבן עס נישט first hand געוואוסט, זיי האבן עס נישט, זיי האבן עס נישט דערלעבט, זיי האבן עס נישט, זיי האבן עס נישט געלעבט, און again, די ערשטע לא ידע ברענגט צו די fact אז זיי האבן עס נישט געזען first hand, דאס האט געברענגט אז עס איז כאילו לא ידע און finished, און ממילא האבן זיי שוין נישט געהאט די זעלבע הכרה אין דעם אייבערשטן. ויעשו בני ישראל את הרע בעיני ה', ויעבדו את הבעלים. זיי האבן געדינט עבודה זרה, די ערשטע מאל וואס כלל ישראל דינט עבודה זרה. ויעזבו את ה' אלהי אבותם, המוציא אותם מארץ מצרים, וילכו אחרי אלהים אחרים, ואלהי העמים אשר סביבותיהם, וישתחוו להם, ויכעסו את ה'. איז כלל ישראל האט אפגעלאזט דעם אייבערשטן וואס האט זיי ארויסגענומען פון מצרים, זענען נאכגעגאנגען עבודה זרה, וועלכע עבודה זרה? אלהי העמים אשר סביבותיהם, היות זיי האבן נישט מקיים געווען לא תחיה כל נשמה, היות די כמעשה ארץ כנען אשר אתם באים שמה לרשתה איז איז נאך זייער very much present, איז זייער עבודה זרה זענען דא, זייער culture זענען דא, זייער בעלים זענען דא, און ממילא איז eventually וואס איז געשען איז לא תכריתו ברית יושב הארץ, finished. און זיי האבן געמאכט א ברית מיט די יושב הארץ און דאס איז וואס איז געשען. און מען האט אנגעהויבן דינען עבודה זרה, מען האט זיך געבוקט צו עבודה זרה, ויכעסו את ה', ויעזבו את ה' ויעבדו לבעל ולעשתרות. בעל און עשתרות. עשתרות איז בעל'ס אדער ווייב אדער זיין מאמע, איך בין נישט זיכער. עשתרות איז די feminine goddess פון פון די קעמפ, הא? so אישתר, אישתר, עשתרות, ס'איז אזוי, אישתר, עשתרות, אשרה, זענען אלע איין גרויסע זאך. זענען אלע feminine goddesses פון אנדערע cultures אבער so אישתר איז איז אשירי, בבלי, Persian. עשתרות און אשרה זענען ביידע כנעני. בעל איז א בעל, so בעל, נישטא קיין בעל אין מצרים. אינדרויסן פון מצרים איז בעל פעור, איז בעל צפון. און נענטער אין מואב איז דא בעל פעור, און אין ארץ ישראל אויבן איז דא בעל חדד, און נאכדעם איז דא בעל זבוב אין פלשתים, מלכים בית א', און נאכדעם איז דא בעל בק, יא בעל בוכי, בעל בכי, בעל בכי, איז דא בעל בכי אויכעט, אויכעט, ווי איז בעל בכי, ווי שטייט בעל בכי, ס'איז די בעל בק, beautiful temples דארט יא, איז די בעל בק, זענען אלע בעל, איז בעל איז די איז די male god, די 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 chief כאילו פון די Canaanite pantheon, so ער איז די. ס'איז נישט וועלכע, ס'איז דאס איז די עבודה זרה וואס כלל ישראל האט געדינט. כלל ישראל האט געדינט בעל, בעיקר. בעל איז געווען די גרויסע עבודה זרה. אזוי ווי, אזוי ווי, איך מיין ער איז די מחותן מיט זאוס כאילו. און זיין Greek, זיין Greek equivalent איז זאוס. אדער Jupiter. ניין, ס'איז simultaneously, ניין. ער איז דא און זיי זענען דארט. יא אבער דאס איז. יא אבער איך ווייס נישט צו ס'איז דא א neat סדר פון ווי אזוי די זאכן האבן האבן evolved, יא ס'איז מסתבר אז אבער ס'איז געווען at the same time האבן מענטשן נאך געדינט בעל און זאוס און Jupiter. וואס? יא, so לכאורה פשטות. יא, בעל איז א געוויסע פיגור. יעצט, אלע אנדערע, אלע די בעלים זענען נעמען פון שטעט. און אדער נעמען פון cults צו בעל. so ס'איז דא א בעל, בעל, בעל איז א געוויסע פיגור וואס ער איז די god of thunder און war לאמיר זאגן, יא. און נאך אפאר זאכן וואס ער האט אויף זיין זאך. און נאכדעם איז דא די אלע שטעט, איז דא א, איז דא יעדע שטאט, so בעל צפון איז איז זיי, דאס איז זייער בעל. יעדער איינער האט זיך זייער בעל וואס זיי דינען. בעל פעור per se. פיין. פיין. אבער יא. על כל פנים. ווי זעמיר דא? יא. איז ויחר אף השם בישראל. איז כלל ישראל געדינט עבודה זרה. בעל מיט עשתרות. ממש געפערליכע געטשקעס. און כלל ישראל געדינט אלע די כנענישע עבודה זרות. ויחר אף השם בישראל. ויתנם ביד שוטים. פיין. כלל ישראל behave ט נישט. איז די אייבערשטער איבערגעגעבן אין די הענט פון שוטים. וואס זענען שוטים? שוטים זענען raiders. יא, אזוי raiders אזעלכע. אז זיי קומען אריבער און זיי raid ן די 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 שוטים, די standard שוטים אין תנך זענען די עמלקים. זיי זענען מענטשן וואס בעצם האבן נישט קיין אייגענע פלאץ, זיי האבן אפילו נישט קיין אייגענע לאנד, נישט דא, קוים דא ערגעץ certain point איז דא ארץ עמלקי, אבער בעצם זיי גייען פון איין פלאץ צום צווייטן, זיי זענען אזא א קעמפ פון מענטשן וואס האלטן זיך אויס ביי raid ן. וואס? יא. יא. שפעטער איז דא א פלאץ וואס הייסט שוין ארץ עמלקי. די מדינים לכאורה זענען אויך אזא people. מדינים מיט עמלקים זענען ביידע נישט פונקט נישט מורא'דיג connected צו א געוויסע לאנד, זענען בעדואין, זענען רועים. וואס איז מדיין? יא. וואס איז מדיין? וואס? ארץ מדיין? ס'איז נישט אינגאנצן, ס'איז נישט אינגאנצן קלאר, meaning ס'איז דא א region, ס'איז א מדבר basically, ס'איז די region אין די מדבר וואס הייסט ארץ מדיין. ווער איז שאול המלך? so ביי דעמאלטס, ווען שאול המלך דעמאלטס הייסט עס שוין ארץ כנען, ארץ עמלקי, און דאס איז געווען אין די south פון ארץ ישראל איז דארט געווען א פלאץ ווי זיי האבן געהאט מער א קביעות'דיגע דאס, אבער מען זעט זיי אלס א traveling force מער ווי א. זענען raiders, דאס איז די פיין, על כל פנים, ויחר אף השם בישראל ויתנם ביד שוטים וישוסו אותם, און זיי האבן abused כלל ישראל, זיי פלעגן raid ן, און ס'איז געווען צרות, וימכרם ביד אויביהם, מסביב, so ס'איז דא שוטים, און נאכדעם איז דא אויביהם מסביב, אבער די זענען מער established נארמאלע נארמאלע עמים, אזוי ווי די כנענים און די אמוריים און די אנדערע, איז פיין, ולא יכלו עוד לעמוד לפני אויביהם. און זיי האבן נישט געקענט, זיי האבן שוין נישט געקענט, זיי האבן שוין נישט געקענט געווינען anything, און again, meaning אין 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 פארקערט אין די tables turned, יא ווי whereas אמאל איז האט מען זיי געצאלט taxes, איז געקומען תקופות וואס די אויביים זענען דא געקומען און מען האט זיי געפייניגט און finish, לא יכלו לעמוד לפני אויביהם און יעצט האבן זיי געדארפט צאלן taxes פאר די גוים. again, דא רעדט ער וועגן זאכן וואס גייען געשען דורכאויס די 300 יאר, און דורכאויס די 300 יאר איז געווען תקופות וואס כלל האט זיך ממש באהאלטן אין די caves, זיי האבן געציטערט פון די גוים. און און דאס איז געווען די מציאות, ס'איז געווען patterns, אמאל געווען שוטים, אמאל איז געווען אויביים, און אמאל געווען situations וואס האבן געדארפט צאלן יארן לאנג taxes, זיי זענען געווען אונטערטעניגט אונטער די מואב און אונטער איך ווייס נישט וועם, און אונטער די בני עמון, און אזוי איז געווען דורכאויס תקופת השופטים. יא. again, דא דארף מען געדענקן אז דא איז נישט דא קיין one one כלל ישראל איז נישט אונטער איין umbrella יעצט, ס'איז פחות או יותר איש יעדער איינער איז פאר זיך. בכל אשר יצאו, יעדע מאל זיי האבן געדארפט פענדן פאר זיך, יד השם היתה בהם לרעה, כאשר דיבר השם, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט, כאשר נשבע השם להם, ויצא להם עוד, ויצא להם עוד, עס איז געווען terrible, עס איז געווען צרות. okay. okay, גייען מיר ווייטער. ויקם, ויקם השם שופטים. למעשה, די אייבערשטער האט ליב כלל ישראל. ס'איז געווען ויצר להם מאוד. ס'איז געווען זייער זייער, עס האט זייער וויי געטון פאר כלל ישראל, זיי זענען געווען מורא'דיג צובראכן, ס'איז געווען א געפערליכע צרה. נו, האט די אייבערשטער געשיקט שופטים, ויושיעם מיד שוטיהם. און די שופטים האבן זיי ארויסגעהאלפן פון פון זייערע שונאים. so כלל ישראל האט די אייבערשטער געשיקט א צרה, עס איז געווען א צרה פאר א שטיק צייט, און זיי האבן גע suffer ט, זיי האבן גע suffer ט א לאנגע צייט ווייל ס'קומט זיך זיי צו suffer ן, right? ווייל זיי האבן געזינדיגט, אזוי ווי די אייבערשטער, כאשר נשבע להם, אזוי ווי די אייבערשטער האט געזאגט ס'וועט געשען, אויב מען גייט, אזוי ווי יהושע האט געזאגט דארט אין די שמועס פאר ער איז אוועק. אז האסט נישט מורא צו האבן פון די גוים, דו האסט מורא צו האבן פון פון, האסט נישט מורא צו האבן פון די מלחמות פון די גוים, דו האסט דו דארפסט מורא האבן פון די עבודה זרות פון די גוים, ווייל אויב גייסטו אנהייבן דינען עבודה זרה גייט דיך די אייבערשטער אפלאזן, און די אייבערשטער אפלאזן דעמאלטס וועט זיין צרות, און אזוי געשען, אזוי ווי די אייבערשטער האט צוגעזאגט, און ביז ס'איז געווען זייער painful, און דעמאלטס האט די אייבערשטער רחמנות געהאט און געשיקט א שופט, אבער די פראבלעם איז אז דו וואלסט געמיינט אז די אייבערשטער שיקט א שופט איז יעצט אלץ געווארן בעסער, ניין, וגם על שופטיהם לא שמעו. זיי האבן אפילו נישט געהערט די שופטים, און די שופטים האבן זיי געזאגט זיי זאלן תשובה טון, און זאלן אפלאזן די עבודה זרות, ווייל די problems קומען וועגן מ'דינט עבודה זרה, זיי האבן נישט געפאלגט די שופטים. כי זנו אחרי אלהים אחרים והשתחוו להם, סרו מהם מן הדרך אשר הלכו אבותם, לשמוע מצות השם, לא עשו כן, זיי האבן נישט אזוי געטון, זיי האבן נישט זיי האבן נישט געפאלגט, זיי האבן זיי זענען סרו מהם מן הדרך אשר הלכו אבותם, און די אבותם אפילו וואס זיי האבן געקענט, וואס איז געווען אין ארץ ישראל, וואס די ערשטע דור, די ערשטע צוויי דורות זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל, אבער סרו מהם מן הדרך. וכי היי. איז קוק, קוק וואס גייט דא געשען. זאגט ער אזוי. ס'איז כלל ופרט. so יעצט איז ער מסביר וואס איז דא געשען ביי די שופטים. וכי הקים השם להם שופטים. ווען ס'איז געווען שופטים והיה השם להם השופט. די אייבערשטער האט געגעבן א רוח השם וואס איז געווען אויף גדעון און אויף שמשון און אויף יפתח, יא דא איז כל מיני שופטים, און עתניאל בן קנז און אהוד בן גרא און שמגר בן ענת, ס'זענען אלע שופטים וואס די אייבערשטער האט זיי געגעבן א געוואלדיגע סייעתא דשמיא. וכי הקים השם להם שופטים והיה השם להם השופט, גרויסע הייליגע צדיקים, און די אייבערשטער איז געווען מיט זיי, און די אייבערשטער, וואס הייסט די אייבערשטער איז מיט א מענטש, to the point אז ער געווינט אלע זיינע מלחמות, אזוי ווי דא איז געשטאנען נאר יד השם היתה בהם לרעה, און דארט איז געווען יד השם היתה בהם לטובה, אז בכל אשר יעשה יצליח, ס'איז געווען מורא'דיג. והושיעם מיד אויביהם כל ימי השופט, און כל ימי אז שמשון האט געלעבט, און די אלע אנדערע שופטים האבן געלעבט, איז די אייבערשטער געווען מיט די שופט, און למעשה איז כלל ישראל מצליח געווען אין זייערע מלחמות, און די שופטים האבן געקענט protect ן די אידן, כי ינחם השם מנקתם, ווייל די אייבערשטער האט כאילו, די אייבערשטער האט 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 צוריק געצויגן, right? כלל ישראל האט געוויינט, כלל ישראל האט תשובה געטון, איז די אייבערשטער וואס נשבע להם זיי צו punish ן, איז וינחם, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו, right? וינחם השם, די אייבערשטער האט צוריק געצויגן, די אייבערשטער האט כאילו געגעבן פלאץ פאר כלל ישראל to shape up, right? so די אייבערשטער האט יעצט, ווי זעהן ויצא להם, so די pattern איז אזוי, ויצא להם, לאמיר אנהייבן די pattern פון אנהייב, כלל ישראל דינט עבודה זרה, כלל ישראל דינט עבודה זרה, איז די אייבערשטער רוקט זיך ארויס פון שטח, די אייבערשטער זאגט okay איך check ארויס, וואס געשעט ווען די אייבערשטער check ט ארויס? ס'דא דא א שה בין שבעים זאבים, וואס געשעט? קומען זיי פארציקן פון אלע זייטן, ס'דא די שוטים וואס קומען, ס'דא די אויבים וואס קומען, און יעצט זענען זיי אונטערטעניגט, יעצט צאלן זיי taxes פאר די גוים, אין זייער אייגענע לאנד, אין זייער אייגענע הויז איז ער א עבד, און finish איז ממש געפערליך, וואס געשעט? כלל ישראל וויינט, אזוי איז דרייסיג פערציג יאר, כלל ישראל וויינט ס'איז צרות צרורות, וואס וואס געשעט? אייבערשטער וינחם השם, און וואס געשעט? איז דא א שופט, יעצט איז דא פערציג יאר א שופט, יעדע מלחמה וואס דער שופט גייט געווינט ער, ס'איז מורא'דיג ס'איז געוואלדיג, ס'איז beautiful. פיין, כי ינחם השם מנקתם מפני לחציהם ודרכיהם. אבער והיה במות השופט, איז יעצט פאר די קורצע תקופה וואס דער שופט האט געלעבט און האט געפירט און האט געוואנען, איז דעמאלטס כלל ישראל האט גע shape ט up, אבער זיי האבן נישט, זיי האבן זיך נישט געטוישט. ווען ס'שטייט פריער אז גם שופטיהם לא שמעו, מיינט עס אז זיי האבן עס נישט מפנים געווען, זיי האבן נישט בעצם געטוישט. זיי זענען געבליבן אין טשעק פאר א געוויסע תקופה, אבער למעשה זיי האבן נישט, זיי האבן נישט radically געטוישט זייער lifestyle, והיה במות השופט ישובו וישחיתו מאבותם, יעדער דור איז געווארן ערגער ווי זיין טאטע, ללכת אחרי אלהים אחרים לעבדם ולהשתחוות להם לא הפילו ממעליהם מדרכי הקשה. וואס הייסט לא הפילו? הא? so וואס מיינט דאס? לא הפילו ממעלליהם ומדרכם הקשה, זיי האבן נישט, זיי האבן נישט אפגעלאזט, זיי האבן נישט אפגעלאזט, זיי האבן נישט אוועקגעווארפן, דאס איז וואס איך זאג, אז אפילו אויב זיי זענען געבליבן אין טשעק פאר א געוויסע קורצע תקופה בחיי השופט, אבער זיי האבן זיך בעצם נישט אפגעשאקלט פון דעם, און זענען אייביג געבליבן connected צו דעם, נאר ווייס איך מיין, אין front פון די רבי גייען מיר נישט, גייען מיר נישט זינדיגן, right, ווילאנג ס'איז גוט איז גוט, אבער למעשה זענען געבליבן עובדי עבודה זרה אויף א געפערליכע אופן, ויחר השם אף השם בישראל ויאמר. יא. so דא בעצם מיין איך די ויחר איז נישט קיין המשך. ויחר איז exhibit B, so אונז האבן שוין געזען אז די גאנצע זאך איז broad strokes, so וועגן דעם האט ער אנגעהויבן פון יהושע, so דא איז נישט דא קיין chronological סדר אין די פסוקים, right? ווייל ער הייבט אן ער רעדט פון עפעס אנדערש נאכדעם ברענגט ער צוריק יהושע ווייל ער וויל אוועקשטעלן א pattern, די pattern האט ער זייער successfully גע paint, דאס איז א pattern וואס האט אנגעהאלטן פאר איבער 300 יאר, די גאנצע שמועס וואס ער האט יעצט געזאגט, אזוי איז געווען, א שופט, א צרה, א שופט, א צרה, עבודה זרה, אביסל תשובה געטון, נישט עכט תשובה געטון, און אזוי איז געווען פון נאך, לאמיר זאגן, פון די דור פון כלב בן יפונה יהושע בן נון איז אוועק, ביז שמואל הנביא. דאס איז בעצם די window פון תקופת השופטים, א ריזיגע ריזיגע period, און דאס איז געווען די זעלבע pattern. וחוזר חלילה. rinse wash repeat. דאס איז געווען ממש די דאס. יעצט גייט ער אזוי, ויחר אף השם בישראל, מיין איך גיי צוריק צו נאך די מעשה פון בוחן. ויחר אף השם בישראל, פון דעם אז כלל ישראל האט געמאכט א ברית מיט יושבי הארץ. און דאס איז וואס דער מלאך השם האט דארט געזאגט. יא, וואס האט דער מלאך געזאגט דארט? אז אז די גוים, ס'וועט זיין צרות דארט, מיט די מיט די גוים, לא תכרתו ברית מיט יושבי הארץ. און וואס שטייט דא? זאגט ער אזוי, ויחר אף השם בישראל ויאמר, יען אשר עברו הגוי הזה את בריתי אשר צויתי את אבותם, זיי האבן עובר געווען אויף די ברית, ולא שמעו בקולי, און זיי האבן נישט, זיי האבן מיך נישט אויסגעהערט. okay. מ'איז נישט מוכרח צו זאגן ווי איך האב געזאגט. okay, לאמיר לאמיר ליינען די פסוקים און מיר זעהן. גם אני לא אוסיף להוריש איש מפניהם. איך וועל שוין נישט מער מוריש זיין קיין גוים. כיבוש הארץ האט זיך געענדיגט. די successfully איבערנעמען א א א כנעני מלוכה שטאט געגנט, ארויסנעמען די גוים דארט און replace ן מיט א גאנצע אידישע שליטה, דאס גייט שוין נישט געשען. מן הגוים, מן לא אוסיף, גם אני לא אוסיף, meaning, גם אני, פשט אזוי, אויב דו האסט מפר געווען די ברית, יען אשר עברו הגוי הזה את בריתי אשר צויתי אותם ולא שמעו בקולי, איז גם אני, גיי איך נישט לא אוסיף מקיים זיין די ברית פון מיין הענט. ווייל איך, איך האב נישט געוואלט, איך האב געוואלט מאכן א ברית מיט ענק. און מיין ברית האט included אז איך גיי מצידי אוועקטרייבן די גוים פון ארץ ישראל. אבער עטס האטס עובר געווען אויף ענקער חלק פון די ברית, ענק האבן געדינט עבודה זרה, ענק האבן איבערגעלאזט די גוים, ענק האבן געמאכט א ברית עם יושבי הארץ, בסדר, דו האסט געמאכט א ברית, איז גם אני, לאז איך אפ, דו האסט אפגעהאקט דיין זייט פון די ברית, און איך אפהאקן מיין זייט, איז גם אני לא אוסיף להוריש איש מפניהם מן הגוים אשר עזב יהושע וימת. איז איך וועל ענק נישט לאזן מוריש זיין any גוים וואס איז איבערגעבליבן נאכדעם וואס יהושע איז אוועק. so, anything נאך יהושע בן נון איז אוועק איז דא to stay. אלעס וואס יהושע האט כובש געווען דאס איז געווען פיין, דאס איז געווען א תקופה וואס איז געווען א געוואלדיגע עבודת השם, דאס איז געווען מורא'דיג, ס'איז געווען יהושע בן נון, no problem. Any new settlements גייט שוין נישט זיין. ס'גייט נישט זיין קיין any successful ירושת הארץ. פארוואס? ווייל at this point זאגט די אייבערשטער, you know what? איך גיי נעמען advantage פון די fact, basically וואס די אייבערשטער טוט דא איז, אז ער נוצט די חטא פון לא תכריתו ברית עם יושבי הארץ אז אלס די שטעקן צו punish ן פאר די פאר די עצם חטא. פשט אזוי, וואס ער זאגט איז אז יעצט גיימער מאכן אזוי. די וועג ווי אזוי איך גיי האלטן כלל ישראל אין טשעק, די אייבערשטער זאגט אזוי, ווי קען איך ענק האלטן אין טשעק? ענק זענען אין ארץ ישראל. איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, דו דארפסט מיין מאן, דו דארפסט די באר, דו דארפסט נישט גארנישט. יא, יעצט קענסטו דיך technically טון וואס דו ווילסט. און וויאזוי גיי איך דיך האלטן אין טשעק? די וועג וויאזוי איך גיי דיך האלטן אין טשעק איז אז די גוים וואס דו האסט געמאכט א ברית מיט זיי, און דו האסט זיי דארט געלאזט לעבן און איך האב דיך געזאגט לא תחיה כל נשמה, גיי איך זיי נוצן אלס אלס א שטעקן קעגן דיך, און יעדע מאל you're gonna go out of bounds, וואס איך גיי טון איז, איך גיי לאזן די שוטים, איך גיי לאזן די אויבים, און די אלע חברה וואס דו האסט געלאזט, זיי גייען זיין די punishment פאר פאר דאס. זאגט ער אזוי, למנסות בם את ישראל. יא, וואס איז דער נסות? נסות מיינט טעסטן, אבער ס'איז מער פון דעם, ס'איז קאנטראל. למנסות בם את ישראל, השומרים הם את דרך השם ללכת בם כאשר שמרו אבותם אם לא. היטן זיי די תורה אדער נישט? און אויב, פשט איז אזוי, אויב היטן זיי די תורה, דעמאלטס וועלן די גוים נישט bother ן, יעצט די גוים גייען נישט אוועקגיין, ווייל מען דארף האבן די גוים דארט פאר די נעקסטע דור, so זיי גייען נישט אוועקגיין, לא אוסיף עוד להוריש את הגוים. איז אזוי, אויב גייען די אידן behave ן, איז דעמאלטס זאלן די גוים זיין שטיל. אבער אויב די אידן גייען נישט behave ן, איז דעמאלטס די אייבערשטער נוצן די גוים אלס א אלס א deterrent אז די אידן זאלן behave ן. וינח השם את הגוים האלה לבלתי, הא? יא, וינח השם את הגוים האלה לבלתי ירושם מהר, ולא נתנם ביד יהושע. וואס? גייט זיי מוריש זיין שטאטליך. ביסלעך. So, again, די שאלה דא איז, די שאלה דא איז, זעסט ס'ענדיגט זיך דא די פסוק ולנתונים ביד יהושע. וואס הייסט ביד יהושע? ביד יהושע האט מען דאך געמיינט האט אלס געטויגט. יא, אזוי וואלסטו געקענט מיינען אז ביד יהושע האט שוין אלעס וואס הייסט אז ולנתונים ביד יהושע? פריער איז געשטאנען. וואס? וואס הייסט ולנתונים ביד יהושע? ויענך השם את הגוים האלה. אהא, אזוי ליינסטו. דעמאלטס איז געווען technical אז מ'זאל נישט שטיין מיט די גאנצע זאך אויף איינמאל ווייל שטיין מיט חיות הארץ. Right. So די די מציאות זענען זיי יעצט דא. Okay. ווער זענען די, אריק וויפיל אזייגער איז? Okay, so אונז גיימיר דא דארפן stop ן, איך וויל אנהייבן נאכאמאל נעקסטע מאל פון די פסוק, און נאכדעם גיימיר אנהייבן זען די אלע די אלע מעשות וואס איז געשען מיט די שופטים, גוטע מעשות, okay, יאללה שופטים איז שופטים איז exciting.